Сайыҥҥы ойуур баһаардара туохтан тахсалларын дьүүллэһилэр. Ол курдук Саха Республикатын ойуурга сыһыаннаһыытын департамеҥҥа сыллааҕы үлэтин түмүктээтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу сылга республика үрдүнэн 390 баһаар тура сырытта. Баһаары умулларыыга быйыл улахан өйөбүлү дойду резервэтэ оҥордо. Сиһилии Алексей Семенов кэпсиир. Россия үрдүнэн буолбут ойуур баһаарыттан 55 бырыһыана Саха сиригэр бэлиэтэнэр. Быйыл үгүс өттө Бүлүү эҥэрин киин улуустары буулаата. Баһаар тахсар биричиинэтэ аҥардас этиҥтэн эрэ буолбакка, ордук киһи илиититтэн тахсара үс иһигэр 391 административнай дьыала дакаастыыр. Аҕыс уголовнай дьыала уже көрүллэн, суутунан көрүллэн, тустаах буруйдаахтар миэрэ ылмыыллар. Хааска өттүгэр бу үгүс өттүгэр тахы баһаардар өттөөһүнү, хааска өттөөһүнү тэрээһини ыытыттан кэтээн көрүүнү оҥорбокко уонна бириэмэтигэр умуллара дьаһаллары ылбатахтан таҕыста диэн этиэххэ наада. Быйылгы сезоҥҥа 400 баһаар турбутуттан сүүһэ улахаҥҥа киирсэр. Баһаар суоһааһына олохтоох дьаһалталар миэстэтигэр түргэн быһаарыны ылбаттарыттан тахсар. Онтон сылтаан Чүөрдөнүһэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа уот биэстии биэрэстэҕэ тиийэ чугаһыы сырыттылар. Кэлиҥҥи сылларга үрдээх тыаллаах айаннар буолар буоллулар. Онон сибээстээн бу кэлиҥҥи сылларга үрдээх элбэх баһаардар буоллулар. Уонна урукку өттүгэр бу икки уровеннаах сирдэргэ ойуур баһаара муруруллубат этэ. Онон бу былырыыҥҥаттан ыла биһи ону эрдэттэн умуруорабыт. Баһаарга дьону таһаарар кэлиҥҥи кэмҥэ хамнас кэмигэр төлөммөтүттэн уустугурда диэн улуустааҕы ойуур хаһаайыстыбалара этиннилэр. Ону сэргэ үс-түөрт оройуоҥҥа биир эрэ вертолет ананара баһаар улаатар сүрүн биричиинэтинэн аахтылар. Үөһээ Бүлүү, Ньурба уонна Бүлүү оройуонугар биир вертолет көтөр, онно Табыдьай кытаана вертолетчуттара киһи аһынар журналист ол үс оройуоҥҥа кэлэн даже биһи түүн иккиэ бииргэ барбыт случайдардаах баһаарга. Холобура ол ханнара Ньурба үлэлээн баран дуу, Бүлүү үлэлээн баран дуу, Үөһээ Бүлүүгэ кэллэҕинэ бииргэ киһи көрөбүт. Сааскы баһаар сезона саҕаланыар диэри Госдумаҕа баһаарга тахсыыга тэрилтэлэргэ лицензия ирдэммэтин туһунан сокуон барыла көрүллүөҕэ. Оччотугар тэрилтэлэр аккаастыыр төрүөттэрэ күөмчүлэниэҕэ. Итинник улахан тэрилтэлэр баһаартан умулларыытын аккаастаныылара быйылгы тала тохтотуллуо. Ити сокуон ылыннаҕына. Саха сиригэр кэлиҥҥи икки сылга дьон дьалаҕайыттан баһаар тахсары элбээбитинэн кулун тутарга дойду ойуурга хаһаайыстыбата кэлэн бэрэбиэркэ ыытыаҕа. Ону таһынан эһиилги сылга буруйдаахтары холуобунай дьыалаҕа көрөргө докумуон үлэтин күүһүрдэргэ ыҥырдылар. Алексей Семенов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күөх төлөн уота тиийэ илик нэһилиэктэригэр саҥа модульнай котельнайдар үлэҕэ киирэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар быйылгы сылга бэһис модульнай хочуолунай Мэйик нэһилиэгэр үлэҕэ киирдэ. Бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Татьяна Потапова сырытта. Модульнай котельнай үөрүүлээх арыллыытыгар нэһилиэк олохтоохторо ыалдьыттары арыылаах алаадьыннан, кымыһынан айах тутан көрсөн, концертаан, салют тутан үөрүүлэрэ, махталлара муҥура суоҕун көрдөрдүлэр. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба салалтата икки сылга биэс саҥа котельнайы үлэҕэ киллэрэр былааннара туолан, үлэ тэтимин түһэрбэккэ бардаҕына, улуус эбии 12 нэһилиэгэр саҥа котельнайдар үлэҕэ киирэн, тыа сиригэр олорор условия биллэ тупсуо диэн тэрилтэ үлэһиттэрэ этэллэр. Мы со своей стороны тоже очень радуемся, потому что мы увеличиваем свою потребителей, которые будут подключаться к нашим котельным. Это наши доходы. Мэйиктээҕи олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба коллектива үлэлэрин көрдөрүүтүнэн куруук инники күөҥҥэ сылдьаллар. Ол курдук икки ый иһигэр олохтоох маастар Тимир ууһа Иван Алексеев сатабыллаах салайыытынан саҥа котельнай түргэн тутуу ньыматынан олохтоох коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин күүһүнэн тутуллан киирдэ. Кини салайар коллектива бу биһиэхэ эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар. Урукку контейнерга улахан эмиэ ситуация үөскүүр буоллахтарына бээлэҕи туораталлар этэ. Билигин бу котельнайы онтон хаҥа котельнайга үчүгэйдик үлэлиэхтэрэ диэн мин отой эрэнэбин. Республика үрдүнэн тыа нэһилиэктэригэр олорор условияны тупсарарга көрүллэр биир мөлүйүөнү Мэйик нэһилиэгин баһылыга Михаил Хаччагаев киин ититии ситимигэр чааһынай ыаллары холбооһуҥҥа туттарга былаанныыр. Кэлэр сылга бу котельнайга саҥа теплотрассаны туттараммыт бу Күрүҥ күөлэ диэн Чэчир диэн түөлбэлээхпит. Ол олохтоохтортон онно холбонорготтон бэйэлэрин маҕаһалан бу күҥҥүттэн этэллэр, бу кэтиэнэ киириэҕиттэн ыла. Аны мөһөнөхпөттөн сөптөөх үлэ бардаҕына бу кэтиэнэгэ холбономмут дьоммут үөрүүлэр икки бүдүгүстү үөрүөҕэ диэн биһиги эрэнэ саныыбыт. Олохтоохтор саҥа котельнай үлэҕэ киириэҕиттэн дьиэлэр биллэ сылыйдылар диэн үөрэ үллэстэллэр. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Орто Халыма куоратыгар тэриллибит тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын дьаарбаҥкатыгар олохтоохтор тоҕуоруһа муһуннулар. Бу да сырыыга атыыга олохтоохтор эт-үүт астан ураты күндү түүлээҕи оннооҕор куска-хааска тиийэ атыыга турдулар. Бу күн иһигэр тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччылар ардаларыгар сүүстэн тахса тыһыынча солкуобай киллэриммиттэр кытта бааллар. Александра Хабыччарова материалыгар көрүн. Күөх кырса иитиитинэн дьарыктанан Сыбаатай бөһүөлэгин олохтооҕо Владимир Антипин өссө үс сыллааҕы таһаҕалаабыт. Сыбаатайтан 2 километр тэйиччи турар кырса фермата оройуоҥҥа соҕотох. Онон кырсалаах хаһаайын бүгүҥҥү дьаарбаҥкаҕа аҕалбыт тириитигэр уочарат олохтонно. Онтон биир тирии сыаната 2 тыһыынча холкуобайынан быһылынна. Алтонча, биир курдук кырсалаахпын. О дьоттон о киһи эппэх буолла хапырыын чааһын уотун оҕо курдук ньаҥкалиэх наада постоянно көрүөх наада истиэх наада биир күн улаабатылар биир күн аһаабатылар дуу күннэр хуохтарын ааҕам бүгүн буоллаҕына алтон тириилээхпин хорго туужатыга барбыта атыын кырата тахсар буотан хаалан хаалбат хоту дьон була наадыйаллар тириигэ. Кулума 2013 атыы эргиэн дьаарбаҥката үтүө үгэскэ кубулуйан сыллата тэриллэр. Бу күн нэһилиэктэртэн сүөһүлээх астаах дьон ынахтарын, сылгыларын эмис этин, иһин-үөһүн, үрүҥ аһы, балык арааһын дэлэччи атыыга таһаардылар. Нэһилиэктэн хомуйан бу ас үөл аҕаллым. Ол курдук үрүҥ аһы хайах күөттэх диэби курдук уонна балык. Оттон тыа сиригэр баар аһылыкта барытын аҕаллыбыт диэххэ. Онон үчүгэйдик ярмарка барда, атыыбыт тахсан иһэр, онон үөрэбит. Былырыын 170 тыһыынча атылаабыппыт биһи хаайыстыбабыт. Оттон быйыл даҕаны сүүс иһин атылыыга турабыт. Куорат олохтооҕо биэнсийэлээх Анна Слепцова дьаарбаҥкаҕа сарсыардаттан кэлбит. Итиэннэ аа-дьуо кэрийэн, көрөн-истэн баран, удамыр сыанаҕа сибиэһэй, иҥэмтэлээх аһа атыылаһан турарыттан үөрэ санаатын үллэстэр. Күөрчэх атыыластым, хаас атыыластым, тугу хаан атыыластым уонна суорада атыыластым. Сыаната үчүгэй, умеренная үчүгэй. Ити курдук өбүгэлэрбит үтүө мааны үгэстэрин үйэтитэр, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын нэһилиэнньэҕэ дэлэтэн атыыга таһаарар сыаллаах атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыттан куорат олохтоохторо тоҥ балыктан саҕалаан куска-хааска тиийэ хамаҕатык атыыластылар. Александра Хабыччарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма. Дьолу, тапталы, баайы-дуолу тардар дьикти ньымалара. Бүгүн хомоҕой хоһоонньут Далбар Хотун сурунаал кылаабынай редакторын солбуйааччы Ольга Корякина «Умсуура соргу» диэн саҥа кинигэтин киэн ааҕааччыга билиһиннэрдэ. Саха поэзиятыгар, публицистикатыгар ураты буочардаах айар үлэһит Умсуура бу тохсус кинигэтэ. Манна кини 2010 сыллаахтан Далбар Хотун сурунаал Соргу рубрикатыгар таһааттарбыт бөлүһүөктүү көрүүлээх ыстатыйалара саас-сааһынан киирдилэр. Ол эбэтэр кинигэ киһи орто дойдуга ананан кэлбит соругун чопчулууругар, олоҕо тахсыылаах буоларыгар, ыра санаатын ситиһэригэр туһуланар сүбэ-соргу буолар ис хоһоонноох. Хахаларга үчүгэй баайы ис хоһооно баар. Ыра ырааппат тылга төннүбэт диэн. Ол аата буоллана ыран олох чугас сылдьар, ону төлкөн бэйэн илиин иһигэр диэн. Ол төлкөнү биллэн туран төрөөн түһээтин кытары ийэтэ аҕата чугас дьонноро төлкөтүн олордоллор диэн. Ото аһылгы үөрэх, дьыссаат үөрэх, үрдүк үөрэх, эбэтэр орто үөрэх. Онон киһи олоҕун тухары бэйэтэ эргийэн кэлэн ону өйдөөтөҕүнэ төлкөтүн бэйэтэ олордуон сөп. Өрүү эйэ дэмнээхтик олорон кэллибитчэни бүгүн бииргэ олорбуттар 60 сылын туолбут Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ үлэстэллэр. Кинилэр сэриини ааһан иллээх кэмҥэ үлэлээн-хамнаан билигин ытыктанар, убаастанар аҕам саастаахтар буолаллар. Кинилэр бриллиантовай свадьбаларыгар Екатерина Аммосова сырытта. Алтуон сыл анараа өттүгэр эмиэ маннык этэ дии, тоҕус томтордоох Чурапчы кыыһа Мария уонна Бүтэй Бүлүүттэн сылдьар Афанасий илии-илиилэриттэн ылсан нарын музыкаҕа уйдарбыттара. Оччолорго эдэркээн дьон партийнай оскуолаҕа үөрэнэ киирэллэр. Кыыстаах уол тустууһунан бөлөххө түбэһэн, дьиҥэр, курс кэмигэр билсиһэр түгэн суоҕа. Ол эрээри партийнай оскуоланы түмүктүүр киэһэ кинилэр уһун дьоллоох олохторун түстээбитэ. Парпрос дьиэтигэр бары ыгаһын олорон кээстибит. Хаҥас көрүдүөрүнэн хойутаан кэллэ кини. Ону, ону, ону мин манна миэстэ баар, манна кэл диэн илиибинэн ыҥырдым. Онон кэккэлэһэ олордубут. Дьэ ити кэмтэн ыла эдэр дьон кэскиллэрин холбоон чахчы да холобур буолар олоҕу олордулар. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа Афанасий Иннокентьевич райкомҥа, райсоветка үлэлээбитэ. Бүлүү улууһун ветераннарын сүбэтин тэрийбитэ уонна уһуннук салайбыта. Онтон Мария Ивановна олоҕун үүнэр көлүөнэни иитиигэ анаабыта. Киһи үөрэрэ 90 саастарыттан тахсыбыт үтүөкэн кырдьаҕастар билигин даҕаны түптээн олорботтор, хаһыакка суруйаллар, олохторун сурукка тиһэн кинигэ таһааттаран тураллар. Биһи уулусса олорор ыаллар чэ уоҥҥа тиийэ оҕолоохтор этэ. Онон бары көлүөнэнэн оонньуур кэлэр барар этибит. Дьоннорбут эмиэ оннук бэйэлэрэ көлүөнэнэн көссөллөр атаараллар. Онно сэриигэ сылдьыбыт дьон быһыытынан, сэрии ыараханын көрсүбүт дьон быһыытынан олоххо тардыһыылара, сыһыаннара олох атын. Сирдээҕи дьол сырдык сыдьаайа суолу салгыыр, туйаҕы хатарар ыччат дьон. Николаевтар биэс оҕону күн сирин көрдөрөн, атахтарыгар туруоран, билигин ыччат сиэн үөрүүтүнэн олохторо уһуур. Миэхэ Афанасий диэн ааты бу эһээм туһугар биэрбиттэр, ол иһин эһээлээх эбээ миэхэ куруук холобур буола сылдьар. Былырыын уже бэйэм оҕобун Бүлүүгэ дьиэ дьыбытым, как раз уже биһиги мин аҕам оонньообут тиэргэнигэр, мин оонньообут тиэргэммэр билигин уже хос сиэннэрэ уже хүрүкэлиһитэ. Николаевтар 1953 сыллаахха Дьокуускайга регистрацияланан үөрүүлэрин доҕотторо тэҥҥэ үллэстэн тураллар. Бэл диэтэр уруу остуолун тэрийэргэ Константин Чиряев велосипедынан баһаартан ас таһан көмөлөспүттээх эбит. Ол кэмтэн 60 сыл уһунна. Ол эрээри ыраас иэйиини чөмчүүк таас курдук бүөбэйдиир таптаһар сүрэхтэргэ 60 сыл 60 хонук кэриэтэ биллибэккэ элэс гынар. Хаһан даҕаны этиһэн кыыһырсан көрбөтөхпүт. Тулурдаах булуохха наада бэйэ-бэйэҕэ. Иккиэн да хааллахпытына син биир ону-маны кэпсэтэн дьээбэлэһэн, хооболоһон ону-маны ааҕан, араастаан оннук олоробут. Онон дьоллоохтук олорбут ыалынан ааҕынабын мин. Бэйэбин кини эмиэ ордук бэйи хааман дьоллоох ыалбыт. Ити курдук үтүөкэннээх кырдьаҕастар бэйэ-бэйэлэрин кытта өйөһөн-өйдөһөн, олох үөрүүтүн, өксүөнүн тэҥҥэ үллэстэн саҥа күнү үөрэ көрсөллөр. Сирдээҕи дьол дьэ ити буоллаҕа. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Семен Афанасьев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Олимпийскай уот факела музейга туттарылынна. Ол курдук спорт министрэ Михаил Гуляев Сочитааҕы кыһыҥҥы Олимпийскай уот эстафетын бастакы нүөмэрдээх факелын спорт музейыгар туттарда. Маны тэҥэ Коркин аатынан Чурапчытааҕы оҕо спортивнай оскуола интернатыгар сыл түмүктэрин таһардылар. Үгэскэ кубулуйбут спорт баалыгар оҕолорго бастыҥ спортсменнар ааттаннылар. Ол курдук Уһук Илини, Саха сирин түһүлгэлэрин кыайыылаахтара испииһэккэ киирдилэр. Намтан аэробика көрүҥэр Сандара Иванова, Үөһэ Дьааҥыттан акробатикаҕа Саргылана Горохова, Үөһэ Бүлүүттэн атах оонньуутугар Михаил Руфов, Бүлүүттэн Вася Тимфо, Тумфали волейболга, Чурапчыттан Сүүрүк быһыы Реворий Николаев Россия түһүлгэлэрин кыайыылаахтара Тааттаттан сылдьар тустуук Федор Постников уонна да атыттар. Сахалыы тылынан кэпсиэхтээх сонуммут бүгүҥҥү сонуммут маннык. Аны салгыы нуччалыы таһаарны көрөн, этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.